Ekj jreess junt vondoag wada en dän dieren Nomen Jesus Christus, wiels daut es eemol de diersta en dän, waut wie kjennen wäm jreessen. Vondoag mucht ekj, daut de Jnod Gottes wudd bloos eefach met ons sennen, halpen ons disen Thema to vestonen kjennen. Un soo uk besonda, daut daut nich derf opp een hoaden Steen oppkomen, nich? Daut daut kaun werkjlich, daut daut kaun eene Endanis moaken en ons Läwen. Vondoag hab wie een sea wichtjet Thema, twee Sorten Jedanken. Un ekj denkj, dit es een Thema, waut doa, wan daut rajcht aunkomt, daut kaun daut Läwen endren. Daut haft een sea grootet Dinkj en sikj, waut wie veleicht nich jleewen kjennen. Haft en mien Läwen haft daut eene Endanis jemoakt. Ekj hab bloos en werkjlich nu dit Thema, waut ekj hab dän kjanen jelieet. Ekj hab kunt Dinja äwawinjen, ekj hab kunt väl dolla mie aun Gott hoolen. Un soo, hia soo hab wie Jedanken, hab ekj opp eene Städ hab jeschräwen. Un ekj doo mie jeweenlich een Bilt moaken. Un ekj hab nu hastich nich een Bilt toom hia nenstalen, veleicht ekj lota. Un hia soo noch een Bilt han, oba dit Thema haft to doonen met twee Sorten Jedanken. Ekj denkj emma, wie han kjeene Jedanken. Ekj denkj, wie han bloos, doa sent bloos Jedanken, entwäda dee komen von Gott ooda dee komen von Soton. Un soo ekj doo mie een Sträakj moaken, un aun eene Sied hab ekj von Gott, un aundre Sied hab ekj von Soton de Jedanken. Ooda uk een Mensch, waut doa soo aun eene Sied haft de Gott un eene Sied haft de Soton siene Jedanken. Un soo daut Bilt, waut jie doa seenen. Un nu daut well wie ons nu rechten vondoag en dit Thema, daut wie wellen daut bekjikjen, waut doonen dee twee Sort Jedanken, daut wie daut lieren doonen, daut wie han met twee Sort Jedanken, hab wie en ons, un waut doo wie nu met dee, nich? Woone Jedanken näm wie aun, ooda woone doo wie nu fläajen, nich? Woone doo wie nu Äten jäwen? Ooda woone lot wie dän Dach äwa bennen? Un soo, vondoag well wie hia een kjlien bät kjikjen. Ekj well hia soo mol een bät een Jlikjnis jäwen. Ekj weet nich, wäa aula von junt de Tweeroda Motorcycles kjant, soo nanen wie dee hia. Opp eenje Städen nanen see dee veleicht bloos Moto, ekj weet daut nich, oba vondoag well wie ons een Jlikjnis nämen von soon Steen. Ekj hab soon un ekj kjan dee. Un wan ekj wudd foaren un ekj wudd bloos dän soo besacht loten utfoaren un ekj wudd stell hoolen, onen miene Feet rauf, daut wudd omstaupen. Daut wudd bloos omstaupen. Ekj mott biem Foaren bliewen, aus staupt dee om. Ooda ekj mott miene Feet rauf saten, daut mie dee stonen bliewen deit. Un waut passieet, wan ekj daut nich doo, dan staupt daut om. Un weet jie waut, soo es daut uk met ons. Onse Jedanken, wan wie de jeistelje Jedanken woaren stell hoolen, dan woat daut uk omstaupen. Daut es, wua wie en Sinden faulen. Doa sent soo väl, dee sajen: "Ekj kaun nich loos von Trubbels, ekj kaun nich loos von Schmeekjen, ekj kaun nich loos von Drinkjen, ekj kaun nich loos von Pellen, ekj kaun nich loos von schlajchte Jedanken han." Un weet jie waut, daut haft aula to doonen met dit Thema. Un ekj hop, jie kjennen rajcht vestonen, soo daut daut woat en Werkjlichkjeit eene Endanis moaken. Daut Dinkj es, wan wie dän jeisteljen Denkja han un wie doonen met dän stell hoolen un dan doo wie, dan staupt daut om. Oba wacht, wie wellen meist no dän Takjstvarsch gonen un dan woat ons dit aula Senn moaken. Noch een Jlikjnis well ekj hia soo nämen von een Motorcycle. Ekj weet nich, wäa sent dise kjanen, daut de Motorcycles, dee woat, soo aus ekj aul säd, de Tweeroda Motorcycles. Wan du ieescht bosich de Lenj Highway foaren deist met dee, jo, uk mol 30 Miel doascht du foaren, dan winkjt dee nich mea, aus wan du wurscht 5 Miel foaren. Wan du 5 Miel foascht, dan winkjst du dän Wajch, wua du han west. Wan du ieescht 30 Miel deist foaren, wan du dan rajcht rom de Ekj west, dan motst du lenkj schwinjen. Ekj weet, daut moakt nich Senn, oba daut es, woo daut oabeit. Un weet jie waut, soo es daut uk met onse Jedanken. Wie jleewen välmols, Jedanken, waut Satan ons enjeft, daut daut sent onse, ooda daut daut dee komen von Gott. Välmols ha wie een faulschet Vestentnis, wua wie morjen äwa woaren en dän Thema von Twiewel. Doa kjemt emma een Twiewel nenn, un daut haft to doonen wäajen de Jedanken. Dee jleewen, wan see rajcht rom Akj foaren wellen, dan motten see uk rajcht schwinjen. Waut jeit dan? Waut deit daut dan? Dan jeit daut von Highway rauf. Un wan wie dan oba linkjs schwinjen, dan jeit daut rom Akj. Ekj weet daut, daut hieet sikj framd. Oba wäa Motorcycle haft, woat daut vestonen un dee woat daut kjanen. Oba daut es nich daut Wichtje. Nu woa wie nich lieren Motorcycle foaren. Nu woa wie lieren onse Jedanken to kontrollen. Daut leit daut de Hauls well bloos ruhich sennen, oba dan mott wie doamet schaufen. Nu woa wie ons dän Takjstvarsch läsen. Daut woaren een poa Stekj sennen ut 2. Korinta Kapitel 10, Varsch 4. Un ekj well daut nu aul sajen, daut sent Varschen waut schwoa to vestonen sent. Un ekj hop, Gott jeft mie de Weisheit, daut ekj daut kaun soo erkjlären, daut een jiedra Persoon daut mucht vestonen kjennen. Hia soo schrift daut, daut Jereetschoft, daut wie toom Kjamfen brucken, staumt nich von dise Welt, daut staumt von Gott, un doawäajen haft daut eene Gotteskrauft en sikj. Daut kaun jeistlich Denkjen, daut faulsch un sea faust es, to nuscht moaken. Moakj wie, waut dit wia, daut sajcht hia, daut Jereetschoft, woon Jereetschoft, hast daut jemoakjt, waut von Jereetschoft wia et? En dis Varsch sajcht daut, daut Jereetschoft, daut wie toom Kjamfen brucken. Okay, woon wia nu daut Jereetschoft? Daut säd ekj ieescht aul, met waut ekj daut deed vejlikjen met dän Motorcycle, wan wie daut nich en Foaren hoolen un dan stolpt daut aun. Un daut sajcht hia soo, ekj woa daut nu läsen, woon daut Jereetschoft wia, daut kaun jeistlich Denkjen, sajcht daut. Soo, daut Jereetschoft, daut kaun jeistlich Denkjen. Woo wundavoll es daut, nä? Daut sajcht ons daut hia soo, daut Jereetschoft, daut wie toom Kjamfen brucken, staumt nich von dise Welt, daut staumt von Gott. Soo daut waut wie brucken toom Kjamfen, daut staumt von Gott. Un doawäajen haft daut eene Gotteskrauft en sikj. Weet jie waut, daut haft eene Gotteskrauft. Wan wie dän jeistlichen Denkjen, wan wie jeistlich denkjen, wie denkjen aun daut Wuat Gottes, wie denkjen aun Jesus Christus, dan haft daut eene Gotteskrauft en sikj. Un dan sajcht daut, daut kaun jeistlich denkjen. Saj wie, daut kaun jeistlich denkjen. Daut Faulsche un sea faust es to nuscht moaken. Välmols hab wie daut sea faust un faulsch en ons bennen. Daut lot sennen äwa schlajchte Videos, daut lot sennen äwa Pellen, daut lot sennen waut emma daut es. Weet jie waut, daut kjenn wie to nuscht moaken. Daut waut doa sea faust es, daut kjenn wie to nuscht moaken. Sajcht ons de Bibel hia. Well wie dan nu noch sajen, no, ekj kaun daut nich? Weet jie waut, daut es kjeen Romräden krakjt vondoag. Ekj weet daut vondoag woat ons daut veleicht een bät wee doonen, oba daut es nich een Romräden. Een jiedra Persoon kaun loos von de Trubbels, wua dee bennen sent. Daut schauft, wan wie daut vestonen, ons Denkjen doa soo rajcht nenn. Wie vestonen onsen Denkjen doa soo nenn, de Wajch wua daut saul, waut ons de Bibel lieren deit, dan schauft daut. Wie doaren välmols bloos daut Wuat Gottes rajcht vestonen kjennen. Eenje woaren sajen, no, ekj doaf nich ieescht oabeiden ooda ieescht dit un jant un daut vestonen kjennen, bat ekj kaun frie bliewen von Dinj. Dan well ekj bloos eent sajen, wiels ekj een bät von mien Zeichnis met, wua ekj Centro derchjinkj, kjrieech ekj miene Wadajeburt. Oba no däm kjeem ekj doa rut. Ekj haud nich jenuach jelieet, daut ekj wist, woo mie wada to stonen von Satan. Satan kjeem mie soo aun un ekj laus daut Wuat Gottes nich jenuach. Ekj kjeem en de Grunt. Un ekj haud nich woo Jemeenschoft met Breeda. Ekj lieed nich woo to oabeiden. Ekj kaun dit Jereetschoft noch nich, von waut wie hia soo vondoag räden doonen. Doawäajen es daut soo wichtich, daut wie daut Wuat Gottes jieda Dach läsen, toom daut wie kjennen vestonen, waut daut lieet, woo wie kjennen jäajen kjamfen. Un soo, vondoag well wie ons daut hia sea kloa moaken. Daut es een bät soo aus een Schruffstock. De jeistelje Denkja es een bät soo aus een Schruffstock. Vondoag, ekj kaun nich dit perseenlich kjennen moaken, soo ekj woa daut dan bloos eefach hia een Bilt em Kopp seenen to moaken. Daut es soo aus een Schruffstock, ons jeistelja Denkja. Met dän kjenn wie aule schlajchte Jedanken, aules waut doa soo faust es, to nuscht moaken, sajcht hee hia. Un soo, nu woa wie noch eemol kjikjen, woa wie mol sajen, wan doa een Bolten, daut es een Meta bowen un dee es sea faust, dän schruw wie ons goot aun, dan jeit daut loos, nä? Wie kjennen aules, waut doa sea faust es, daut jeit loos to moaken. Met dän jeisteljen Denkja. Un soo kjenn wie uk, ekj weet daut, wäa doa to doonen haft met schmieten. Woo kjenn jie daut wada stonen, wan jie ieescht doaraun denkjen, wada, oh, nu fält mie wada de Zigoa, dan jie fuaz jeisteljet Denkjen doonen. Wan jie fuaz aun Gott denkjen woaren, jie woaren aun daut Wuat Gottes denkjen, dan woat dee Velangen doa motten wajch. Un daut haft aula bloos to doonen met de Jedanken. Onse Jedanken to beharschen. De Jedanken staumen von Soton häa. Wie han kjeene Jedanken. Un soo, nu mott wie aunfangen Jedanken priefen. Woont sent de Jedanken, dee von Gott komen, woont sent de Jedanken, waut von Soton komen? Wan de Jedanken komen, dee sajen, du motst bloos wada schlajchte Videos kjikjen. Weetst waut, dan sent daut 100 Prozent secha, daut daut kjemt von Soton. Wan de Jedanken komen, du woascht sellen daut Wuat Gottes läsen, du woascht sellen bäden, dan sent daut von Gott, daut es sea kloa. Well wie vondoag sennen väasechtich to sennen, daut wie disen Thema woaren gaunz faust kjrieen, to hoolen kjrieen. Nu well wie ons dän feften Varsch hia en dän Tekst noch läsen. Un dee sajcht, met daut, waut Gott ons toom Kjamfen reed stalt, moak wie aule Jedanken to nuscht. Un aules, waut huach un from utlat, oba ons hindat, Gott emma bäta kjanen to lieren. Wie nämen aule Jedanken faust, daut dee Christus jehorchen motten. Hia sajcht hee wada, dee näm wie faust, dan schruw wie ons dee doa een Schruwstock aun, nä? Daut wudd mol een bät sennen, ekj wudd mol jlikj een Bilt em Kopp nenn to moaken. Wie woaren de Schlang, daut sent de schlajchte Jedanken, Soton, nä? Waut de Schlang jenant woat. Dee wudd wie mol een Schruwstock aunschruwen. Wudd dee dan nich jehorchen? Dee wudd ons nich mea doonen kjennen, wan wie dee schwoa han een Schruwstock aunjeschrowen. Dee wudd nuscht doonen. Un soo es daut uk, wan wie met dän jeisteljen Denkja, wan wie doonen de schlajchte Jedanken faustnämen, dan woaren dee Christus jehorchen. Hia sajcht hee, aul de Jedanken, dee ons hindren, om Gott emma bäta kjanen to lieren. Wie nämen aule Jedanken faust, daut dee Christus jehorchen motten. Dise Varschen, dee sent mie bloos soo wichtich jeworden, soo wieetvoll. Een Brooda vetald mol von Dinja. Ekj deed Varschen met, un dee deed Varschen met. Opp eemol rät hee von disen Varsch, un dän Varsch es mie soo wieetvoll jewast, nä? Daut es, wan ekj daut noch nie nich jewist haud, daut dee doa bennen wia. Un daut es mie soo wieetvoll jeworden. Dee haft mie bloos jeholpen, wan ekj uk kunn, ekj haud ea emma een aundren Varsch, waut ekj emma brukt, om met miene Jedanken rein to bliewen. Un dän finj wie en Galata Kapitel 6, Varsch 8. Dee sajcht, soo wäa doa seit, sien Fleesch to jefaulen, woat von daut Fleesch Vedoawen arnten. Wäa oba seit, dän Jeist to jefaulen, woat von dän Jeist daut eewje Läwen arnten. Un soo, doa haft daut wada to doonen. Fleesch un Jeist, Satan un Gott. Un soo, wie motten väasechtich sennen. Wie motten daut weeten, woo Satan aun ons schauft. Dee, ekj well hia nu noch eemol sajen, un ekj wudd nich kjennen nu sajen, de Bibel sajcht daut doa un doa schrift daut dise wia krakjt soo, nich? Soo kaun ekj nich sajen. Oba met daut aula toopnämen, woa ekj mie dit sajen. Daut Soton weet onse Jedanken nich. Daut es waut ekj jleewen doo. Fa soo väl aus ekj de Bibel kjan, finj ekj daut, daut Soton, dee kaun nich miene Jedanken läsen. Ekj weet, dan woaren see sajen, oba woo jeit daut? Wan ekj dit ooda daut doo, dan well hee mie emma aundre Jedanken jäwen. Jo, weet jie waut? Dee kaun de Woakjen seenen. Ekj darf noch mau bloos aundre äare Woakjen seenen, dan weet ekj aul meist krakjt waut dee denkjen doonen. Woo väl mea dee Enjel, dee waut doa es rutjeschmäten, dee waut doa 2000 Joa Erkjantnis haft, un woo Menschen oabeiden, dee darf noch mau bloos kjikjen, woo ons Jesecht es, dan weet hee aul, woo ons daut jeit. Un dan weet hee aul, waut hee darf ons fa Jedanken jäwen. Weet jie waut, daut haft kjeen Senn, emma mootloos romgonen un gaunz veknutschet Jesecht. Haft kjeen Senn. Wäajen daut sitt Satan uk. Un dan jo fa schlajchte Jedanken. Helt je mol aula nuscht aun. Na, daut, Daut waut du aula deist, halt mol aula nich aun. Moak bloos mol een Enj met die, halt je mol nich aun. Weet jie waut, daut sent de fromme Jedanken, waut wie hia läsen von, dee waut soo huach sent, daut wie nich kjennen Gott bäta kjanen lieren. Daut sent de Jedanken von daut Schmieten un daut es aunkämpen, dan woa wie gaunz mootloos, haben veleicht een gaunz kruset Jesecht aul. Un de Soton, dee schauft met Jedanken, schauft Jedanken aun, schauft Jedanken aun. Dee kaun ons Jedanken aunjäwen, oba dee kaun dee nich läsen, waut wie haben. Soo, wan wie woaren jeistelje Jedanken haben, dan haben dee doa Rum bie, dee kjennen doa nenn. Wie motten daut toomoaken, wie motten ons met dän jeisteljen Denkjen soo väl beschaftjen, daut doa nich de orrajchte Jedanken bie Rum haben. Ekj weet, doa woat emma jesajcht, daut doa woat nie nich een Dach derchgonen, daut wie nich woaren wua fälen. Ekj denkj, dan fält ons disen Thema een bät bäta kjanen to lieren. Ekj denkj, wan wie ons soo väl beschaftjen met daut Wuat Gottes, doa jeit een Dach derch, wua wie nich haben Dinj, wua wie nich woaren weeten, daut wie haben een Dinkj jedocht, waut doa nich haud sullt. Daut wie woaren haben aun daut Wuat Gottes jedocht, wie woaren haben aun Goodet jedocht. Ekj weet, daut doa woat jesajcht, daut daut schauft nich, oba ekj hab daut jefungen, daut ekj hab mie nu jedocht aun soo owes, wua ekj mucht jefält haben. Ekj well bloos, ekj well soo jieren bloos eefach gaunz rein fa dän Harn läwen. Ekj denkj mie daut nu. Ekj denkj, waut ekj jedocht hab. Un ekj finj doa nich daut mau orrajcht. Ekj weet daut, veleicht wudden see nu sajen, nu well hee sikj erhäwen, äwahaupt nich. Oba wäajen ekj wia drock aun daut Wuat Gottes. Krakjt soo aus dit Thema reed moaken. Ekj sie soo väl drock aun daut Wuat Gottes äwa nodenkjen. Un ekj hab ech Tiet. Wan ekj nich aun daut Wuat Gottes krakjt denkj, dan bäd ekj, dan hab ekj doch Jemeenschoft met dän Harn. Ekj hab ech Tiet toom aun daut denkjen. Wie sellen ons daut noch mol drocka aungonen, daut wie nich Tiet haben toom soo väl aun daut denkjen. Un nu woa wie ons noch een Varsch läsen. Un dee deit ons hia soo uk dit soo kloa moaken, wua sell onse Jedanken sennen? Dee deit ons dit halpen, dit uk to vestonen kjennen. Hia soo finj wie een Varsch en Filippa Kapitel 4, Varsch 8, een sea kjraftja Varsch, een sea gooda Varsch. Dee sajcht: Dan to gooda Latst, Breeda, waut Woarheit es, waut toom achten es, waut jerajcht es, waut rein es, waut leeftolich es, waut eenen gooden Roop haft, waut goode Eejenschoft haft, waut to lowen es, doamet jäft junt auf en june Jedanken. Soo aus dee sajcht, dit es waut wie sellen ons aufjäwen en onse Jedanken. Waut Woarheit es, waut toom achten es, waut rajcht es. Dan kjenn wie nu nich mea funny Videos kjikjen. Dan kjenn wie nu nich mea aule Sorten aundre kjikjen, toom onse Jedanken stälen. Dan doo wie nu seenen aun daut to denkjen, waut daut Wuat Gottes ons lieren deit, nich aun aul dee aundre Dinja. Dan kjenn wie nich mea de aundre Liera horchen. Wan hia sajcht daut, daut wie sellen ons met daut, waut goot es, daut, waut Woarheit es, ons en onse Jedanken aufjäwen. Kjikj mol, wäa emma du best, wan du west fa Jesus läwen un werkjlich, du west daut doonen, waut Jesus well haben von die, dan mott wie onse Jedanken no doa oppaussen. Un dan kjenn wie nich Corridos horchen, dan kjenn wie nich aule Sorten aundre Liera horchen, waut doa nich von Gott räden. Dän Dach, waut ekj mie trigj to seenen kjrieech, von waut ekj jefollen wia mol. Dän Dach, waut ekj mie to seenen kjrieech, ekj bäd om, ekj well loos von de schlajchte Videos kjikjen. Un waut ekj ieescht loos wort, waut de Herr dan daut ieeschte säd to mie: Doo mol aules ut dien Phone rutlaschen, daut doa nich von Gott rät. Un soo daut wieren aule funny Videos oppjetalt. Ekj kunn nich eemol hoolen, weet jie waut, von dan aun sent mie dee jäajen aun. Ekj well äwa daut, waut doa goot es. Daut, wäajen jant deed mie hindren, Gott bäta kjanen to lieren, soo aus wie aul lausen en de Takjstvarschen. Un soo dan well ekj eefach Moot moaken. Well wie onse Jedanken seenen aun Jesus Christus to hoolen. Woo kjenn wie daut doonen? Daut Wuat Gottes mea läsen. Studieet daut. Weet jie waut, ekj saj leicht doafäa een Rot jäwen, wan doa soo jemaunt, dee kjemt emma wada en Trubbels nenn un dee kaun de Jedanken nich reinhoolen, dan saj ekj, doo mol studieren, äwa woo kaun maun von nieem jebuaren. Doo mol studieren, veleicht äwa Jedanken jrods. Doo veleicht mol studieren äwa waut emma, nich? Studia die mol een Thema, een biblischen Thema. Dan deist du mol wua met doonen, wan sest dich tus en de Famielje. Doo die een Thema studieren, wan een Maun. Studia die een Thema, wan du Tiet hast toom Unjarecht denkjen. Studia die een Thema, dan deist du owes met diene Famielje toop emma een bät eene Aundacht han, korte Famielje-Aundacht. Veleicht wunda jie, wäajen waut doonen onse Kjinja nich goot sitten enne Kjoakj. Dan fält et veleicht krakjt aun de Famielje-Aundacht un dan hast diene Jedanken aun waut drock, waut du soo waut Goodet brinjt. Dan woascht du un diene gaunze Famielje daut Wuat Gottes kjanen lieren. Nu well ekj daut bloos noch een Varsch opphäwen, wua ekj ieescht von räd, daut auleen Gott kjant onse Jedanken. Auleen kaun ons Hoat kjanen, nich? Un ekj denkj emma, onse Jedanken un ons Hoat, daut es eent. Daut Hoat, un werkjlich, wie räden emma von ons Hoat, nich? Ekj hab daut soo schwoa en mien Hoat, nich? Oba daut haft to doonen met onse Jedanken. Wan onse Jedanken goot sent, dan jeit ons daut goa schlajcht. Wan onse Jedanken schlajcht sent, dan jeit ons daut schlajcht. Wan du soon schlajchten Dach hast un wie denkjen een Dach äwa bloos aun, woo schlajcht daut jeit, dan jeit daut bloos soo schlajcht. Oba soo, disen Varsch, waut ekj well sajen, en disen 1. Kjennichs Kapitel 8, Varsch 39, dee sajcht, daut latste Enj woa ekj bloos läsen, om nich soo väl Tiet to vesiemen. Läs junt dän werkjlich gaunz noch no. Oba hia soo daut latste Poat en dän Varsch sajcht, du un du auleen weetst, waut en daut Hoat von Menschen es. Soo hee auleen, Gott auleen weet, waut en daut Hoat von de Menschen es. Un soo waut es doa benn. Dan wan wie nu wudden sajen, daut haft nuscht to doonen met Jedanken, dan woa wie ons veleicht een bät doll to sajen. Wäajen daut Hoat auleen haft bloos Bloot benn. De Jedanken, daut es waut ons veleiden deit, daut Hoat deit nich. Dee kaun Mensch sien Hoat rutnämen, dee läft. Soo well wie sennen väasechtich to sennen. Met daut Wuat Gottes besondasch. Well wie oppaussen, waut wie denkjen doonen. Aule negative Jedanken mott wie rutschaufen. Aule negative Jedanken staumen von Soton. Waut sent negative Jedanken? Waut meent negative, denkj wie veleicht? Negative, daut meent, wan du soo veleicht een Brooda wudd mie Dinja aunjedonen haben, dee ekj nich soo jejlikjt haud, un dan wudd ekj bloos to aule, bloos von daut räden. Dan räd ekj bloos negative. Un ekj wudd kjeene positive Sied ruthäwen. Weetst du waut, dan hab ekj bloos daut jerät, waut Soton siene Jedanken en mie wieren. Noch een Wajch. Wan see bloos räden von daut Läwen helt nich aun, veleicht wellen see sikj daut Läwen nämen. Väl Menschen sent en dise Hinsicht. Dee gonen schwoare Tiet derch. Dee denkjen aun bloos, daut jeit soo schlajcht, daut helt aula nich aun. Wan ekj bloos mol wajch kaun, weetst du waut, wan wie daut denkjen dan, ekj bedua, aus wie dan, wie denkjen doa bloos Moot bie ons benn aun un doonen nich Buße äwa, weetst du waut, ekj denkj, wan wie bloos de schlajchte Dinja denkjen doonen, daut ons jeistlichet Läwen, daut stoaft, daut jeit wajch. Ekj weet, doa woaren veleicht waut soone sajen, no, wie kjennen daut nich velieren, oba de Bibel lieet ons daut en Johanes 15. Doa lieet ons daut, daut wie kjennen daut velieren, wan wie nich Frucht brinjen. Soo dan well wie uk Frucht brinjen. Un dan de positive Jedanken von Gott. De Jedanken von Gott. Waut sent dee? Lot sennen, wan een aundra haft ons veleicht waut Schlajchtet aunjedonen, oba wie woaren emma de goode Sied rutbrinjen von de Persoon. Un hia hab wie rein aula met to kjamfen. Hia hab wie aula met to schaufen. Emma, wan doa soo met wäm jehaundelt woat un dee haft ons veleicht nich soo, aus wie wudden jewenscht haben, dan von waut räd wie emma von de Persoon? Bloos de schlajchte Dinja. Wie räden emma de Jedanken, waut Soton ons jeft. Wie räden nich von de Jedanken, waut Gott ons jeft. Ekj denkj, doa sent emma noch goode Dinja von een Mensch, waut wie seenen kjennen. Un soo dan mott wie uk von de goode Dinja räden. Un soo well wie sennen doa väasechtich met to sennen, daut wie kjennen eefach de Jedanken faustnämen. Aul dee, dee ons hindren, Gott bäta kjanen to lieren, dee Jedanken mott wie faustnämen. Dee mott wie aunfoten un dan mott wie dee mol priefen, dan mott wie mol seenen, von wua kjemt dit? De Bibel sajcht, prieft de Jeista, auf dee von Woarheit sent ooda aus dee von dän Faulschen komen. Okay, doa es et aul. Wie sellen dee priefen. Daut sent Jeista, dee wellen ons, dee doonen ons, dee doonen de Jedanken nenpompen en ons. Un wan wie werkjlich met daut Wuat Gottes jekjleet sent, soo aus wie finjen en Efeesa 6, wan wie werkjlich, wie woaren fa dän Harn läwen, wie woaren ons met dän sien Wuat beschaftjen, dan Soton siene Jedanken nich en ons rum. Ekj moak daut väl mol derch dän Dach, emma hastich sent miene Jedanken, wua dee nich sellen, un dan, oh, nu mott ekj fuaz Buße doonen. Ekj schauf doa fuaz met. Ekj läs daut Wuat Gottes, ekj woa bäden, ekj froag Jesus, muchst du mie dise schlajchte Jedanken doa wajch, Herr, muchst du dee Däa opmoaken, daut Soton nich doaf doa soo lenja aunkloppen un seenen, dise Dinja nenn to doonen, nich? Ekj hieed mol eena, dee deed daut äwa disen Wajch erkjlären. Doa sent Hakjes runt om ons Vestaunt. Soton jlikjt emma en een Hakje, bloos een kjlien bät waut nenn, dan prooft hee ons daut doa jewant to moaken. Na, wan hee ons daut ieescht jewant haft, dan deit hee doa wada een bät waut nenn, dan prooft hee ons daut doa bennen jewant to moaken. Veleicht äwa eene Sind, un daut es krakjt daut, waut hee doa nenn deit. Dan moakt hee ons daut jewant, ah, nu bodat et aul nich mea soo väl. Dan deit hee boolt wada, dan boolt wada. Un soo, dan jeit hee rom, dan deit hee ieescht een Hakje, dan daut aundre, dan prooft hee ons doa soo aun faust to nämen. Un dan, wan hee daut ieescht haft, dan haft hee ons faust, dan haft hee ons bat doa, bat wie ons veleicht wellen derchmoaken met ons Läwen. Wäajen wie nich han väasechtich. Wäajen wie doonen met dise Motorcycle gaunz stell hoolen, nich? Wie doonen dän jeisteljen Denkja stell hoolen. Ons jeistelja Denkja kaun nie nich stell hoolen. Denkj aun dise Motorcycle, waut ekj säd. Wan ekj wudd proowen aum Highway, ekj wudd foaren un ekj wudd bloos gaunz loten utfoaren un ekj wudd nich miene Feet rauf. Waut wudd passieren? Daut kunn sennen, ekj wudd mie veleicht Foot aufbräakjen. Dee wudd omdreien. Kunn sennen, ekj wudd mie Schulla veleicht entwee kjielen. Waut emma, nich? Dee wudd omdreien. Daut sent schwoare, groote Motorcycles. Dee wudd omdreien opp eenem sienen Foot nopp. Wan wie bloos stell hoolen. Na, soo es daut uk, wan wie onsen jeisteljen Denkja stell hoolen, dan dreit daut om. Un dan jeft daut Weedoag, dan jeft daut Bettanis, dan kjenn wie nich loos von Trubbels, dan sent wie jebungen aun Dinja, wua wie jleewen, wie kjennen nich loos von. Ekj well vondoag dit sajen, wan du jebungen best aun Schmeekjen, wan du jebungen best aun Drinkjen, wan du jebungen best aun Pellen, veleicht best du jebungen aun Pornografie kjikjen, dan well ekj die sajen, du kaust doa loos von. Aules waut du deist es, du motst, eena es sea kloa, von nie jebuaren woaren, daut du kaust met Jesus siene Help doa loos von. Onen Jesus siene Help, onen disen jeisteljen Denkja, sitt mie et sea beschwerlich, doa loos von to komen. Soo, wan du von nie jebuaren best, dan saj nich mea, du kaust daut nich. Weet jie waut, wie haben een Varsch, un met dis Varsch well ekj junt daut wajchnämen, vejäwen, ekj kaun daut nich, ekj kaun daut nich. Jo, wie kjennen daut. En 1. Johanes Kapitel 5, Varsch 4, doa sajcht daut, sajcht ons daut, aul dee, dee Gott toom Voda haben, äwawinjen de Welt. Wie seenen daut doa soo, daut dee äwawinjen de Welt. Äwawinjen. Wie kjennen mea doonen. Aul daut aundre, waut doa soo nenkomen deit, daut kjenn wie äwawinjen. Wie kjennen mea aus daut. Ekj weet daut de schlajchte Jedanken haft to doonen met weltliche Dinja, nich? Haft to doonen met soo waut doa soo nenkomen well. Un dee sajcht ons hia soo, daut wie woaren de Welt äwawinjen. Un dan sajcht hee, ons Gloowen aun Jesus, dee de Welt besieecht haft, jeft ons uk dän Sieg. Un soo dan hab wie dän Sieg, daut wie kjennen Dinja wadastonen. Daut wie nu sajen, wie sent bloos rein emma kort komen, wie kjennen daut bloos nich, wie komen emma kort, wie faulen bloos emma, weet jie waut, daut sent Vejäwen un faulschet Vejäwen, waut doa nich biblisch es. Daut ekj kaun daut nich, ekj kaun daut nich, weet jie waut, daut sent sea faulschet Vejäwen. Wie kjennen stoakj bliewen. Wan wie ons bloos mol wudden een Varsch betrachten, woo secha Paulus sikj wia, un soo secha kjenn wie ons uk sennen. Bloos Satan prooft ons de faulsche Jedanken to jäwen. Kjikj mol, wan ekj ieescht denkj, ekj kaun daut nich, dan kaun ekj daut nich. Wan daut ieescht bloos emma miene Jedanken sent, dan kaun ekj daut nich. Wäajen daut sent negative Jedanken. De Jedanken komen von Satan. Oba wan ekj ieescht denkj, ekj kaun daut, ekj kaun doa loos von, met Gottes Krauft, met Gottes Help kaun ekj doa loos von, dan kaun ekj daut. Wie finjen Filippa 4, Varsch 12, dän Varsch, daut wie kjennen aules derch Jesus Christus, dee ons stoakj moakt, soo dan kjenn wie daut aula doonen. Hia soo dän Varsch, waut ekj hia soo well läsen, waut Paulus sajcht, woo secha hee sikj es, daut es en Reema Kapitel 8, Varsch 38, dee sajcht: Ekj sie mie secha, daut nich Doot ooda daut Läwen, nich Enjel ooda Jewault, nich Jäajenwoat ooda Tookunft, nich de Welt äwa ons ooda de Welt unja ons, ooda irjent eene aundre Kreatua ons von Gott siene Leew scheiden kaun, dee en Christus Jesus onsen Harn es. Okay, dee sajcht, dee en Jesus Christus es, wan wie han Jesus aunjenomen, dan es dee en ons. Un soo dan, wan wie nu sajen, daut, no, daut rit ons doch wada aulawäajen han, de Sind rit ons doa han, dan doo wie jäajen daut Wuat Gottes gonen. Hia sajcht hee daut nuscht woat an doa wajchrieten, un soo kjenn wie daut uk sajen. Wie finjen noch mea Varschen, waut ons hia soo wudden kjennen gooden Troost veleicht jäwen. Johanes 10:28 sajcht ons daut uk, daut hee jeft ons eewjet Läwen un daut woat kjeena ons wajchnämen. Kjeena, wäajen Gott es jrata aus aules. Soo Gott es aulmajchtich. Jistren haud wie daut, wua wie läsen deeden von, wua Gott Hiob froagen deed: Kaun diene Stemm rimlen? Wan wie mol bloos denkjen aun dän Rimmel, dan hia wie, woo aulmajchtich Gott es. Wan wie bloos denkjen aun, woo heet es de Sonn, dee, jo, wan daut soo rajcht woam es, wie sent noch soo wiet auf von dee. Woo aulmajchtich es dee? Hee deit dee, jieda Dach deit dee dee loten äwa däl komen. Gott es aulmajchtich. Un soo nu, wan wie, nu woa wie ons noch een Varsch betrachten ut 1. Korinta Kapitel 6. Un hia sajcht et uk, daut wie sellen ons wajchhoolen von aule Hurarie, aule schlajchte Dinja. Wäajen waut, sajcht, wäajen waut? Nu woa wie ons dän Varsch hia soo läsen, 1. Korinta Kapitel 6, Varsch 19, dee sajcht: Oba weet jie nich, daut jun Kjarpa een Tempel fa dän Heiljen Jeist es, dee en junt wont un dän jie von Gott haben? Jie ieejnen junt nich selfst, jie sent von eenen dieren Pries jekoft, doawäajen veharlicht Gott met junen Kjarpa. Hia seen wie daut, daut ons Kjarpa es de Tempel. Ons Kjarpa es een Tempel fa dän Heiljen Jeist. Soo wan wie dan nu sajen, no, mien Kjarpa, ekj kaun daut nich. Dan saj wie ieeschtlich, saj wie, de Tempel Gottes kaun daut nich. Dan saj wie, de Jeist Gottes kaun daut nich. Dan schauft daut aula nich. Wan wie daut aula dän siene Krauft, du selfst, wie doonen dee rutnämen, dan schauft daut nich. Dan go wie en Sind un dan faul wie. Oba wan wie ieescht woaren daut kloa han, met Gottes Krauft, met daut, waut Gott mie jeft toom kjamfen, dän jeisteljen Denkja, kaun ekj dee aule schlajchte Jedanken doa rut. Wie doawen de Zigoaren to Sied lajen, wie doawen de Läajes to Sied lajen, wie doawen daut Drinkjen to Sied lajen, wie doawen aul daut, daut ons hindat, Gott emma bäta kjanen to lieren, daut doa wie mol to Sied lajen un dan dän jeisteljen Denkja mol seenen, dise to brucken. Ekj weet daut jieda, wäa doa een Kjint Gottes es, wäa doa soo von nie jebuaren es, dee kaun daut. Ekj weet daut. Doa es nich, daut schauft nich, daut schauft nich. Weetst du waut dan? Välmol sajen see to mie, daut schauft nich. Ekj räd met väl Menschen un dan sajen see, ekj kaun daut bloos nich. Dan froag ekj noch mol, soo dan jleefst du, Gott kaun daut nich? Na jo, Gott kaun daut. Ekj saj dan, nemm daut bloos aun, daut Gott halpt die. Dee sajcht, hee well ons reinjen von aule Onjerajchtichkjeit. Un soo stemt daut Wuat Gottes jlikj? Na, jo, daut stemt. Okay, dan well wie uk opphieren met sajen, daut daut schauft nich, daut wie kjennen daut nich, wiels daut Wuat Gottes sajcht, dee reinicht ons von aule schlajchte Jedanken. Noch eemol well ekj junt sajen, onse Jedanken woaren jerecht woaren. Aul onse Jedanken woaren jerecht woaren, dan well wie onse Jedanken rein hoolen. Wan wie onse Jedanken dan nich rein hoolen doonen, wie loten onse Jedanken aulawäajen metrieten, wie loten dee bloos han un häa mank en de Diestanis, wie rieten ons en diestren Rum met onse Jedanken, dan woat et schwierich sennen fa ons. Veleicht hast du een Trubbel met schlajchtet Spell, waut du nich von Christus rätst, waut nich biblisch es, waut du soo jäajen de Bibel gonen, dan doo daut aufstonen. See diene Jedanken aun daut to han, waut du biblisch es, un Dach äwa, horch daut Wuat Gottes. Horch de Bibel. Moak daut aun aun dien Phone. Jieda Maun haft je Phone vondoag. Un soo moak daut leewa doa aun un dan horch daut un städ diene Jedanken aun irjent aundret han. Ooda aun Games, ooda soone Dinja. Well wie seenen Äwawinda to sennen, wie kjennen daut. Noch eemol well ekj junt sajen, disen Varsch woa wie ons uk nu läsen. Daut sent veleicht een bät dolle Varschen, oba daut Wuat Gottes haft soo väl, soo väl. Un dit sent noch mol jrod, veleicht nich mol 10 Varschen, waut ekj hab oppjenant. Un daut haft soone aulmajchtje Krauft aul. daut haft mien Läwen jeendat. Ekj kaun daut äwawinjen, ekj kaun frie bliewen een Dach von schlajchte Dinja denkjen. Ekj kaun daut, ekj weet daut, wäajen daut es je passieet. Wan ekj ieescht saj, ekj kaun daut nich, ekj kaun daut nich, ekj kaun daut nich, dan kaun ekj daut nich. Wäajen dan doo ekj dän Heiljen Jeist, doo ekj dan bedrekjen, dan saj ekj, dee kaun daut nich. Dee kaun mie nich ut de schlajchte Dinja ruthoolen. Dan doo ekj sajen, daut Gott es nich soo stoakj, daut Satan es stoakja. Wäa wia dee, wäa doa jewonnen haud? Daut wia Jesus Christus, daut wia nich Satan, soo dan well wie daut nich denkjen. Dis Varsch well ekj hia opp Spaunisch läsen. Un dan well ekj dän äwasaten. Wäajen dee moakt een Deel Senn äwa disen Wajch. Un läs junt dän wellich en june Bibel uk no. Daut es Lukas 22, Varsch 31. Ekj woa dän ieescht opp Plautdietsch doch läsen, soo daut jie ieescht dän soo vestonen kjennen, aus de plautdietsche Bibel daut sajcht, un dan well ekj dän noch äwasaten, daut es eene Äwasatunk opp Spaunisch, daut sajcht, moakt mie sea väl Senn. Un dise sajcht: Un de Herr säd: Simon, Simon, moakj die dit, Soton haft doaraun aunjehoolen, junt soo aus Weit äwa een Säw to schekjen. Soo, dee well ons eent äwa een Säw schekjen, dee well ons mol een bät proowen. Horch mol, waut de Spaunische sajcht. Jesús le dijo a Pedro: Pedro, escucha bien, Satanás ha pedido permiso a Dios para ponerles pruebas difíciles a todos ustedes, y Dios se lo ha dado. Soo waut dise sajen deit hia soo, dise Äwasatunk sajcht, Jesus sajcht to Petrus, sajcht to Petrus: Horch goot. Soton haft no Frieheit jefroacht, un haft Gott no Frieheit jefroacht, om junt opp schwoare Proowen to stalen. Un Gott haft an Frieheit jejäft. Soo dan mott wie nu väaren Wajch gonen un väasechtich sennen, soo daut doa nich woat eene Jeläajenheit sennen, daut Satan ons woat doa aunjriepen. Un dan fuaz em näakjsten Varsch sajcht Jesus, sajcht: Oba ekj hab fa die jebät. Un weetst waut, Jesus haft fa mie un fa die jebät, daut wie kjennen de schlajchte Jedanken wadastonen. Wie derwen daut. Un doa es nich een Froagen, daut wie derwen daut. Wie kjennen daut. Wan wie ieescht bloos emol sajen, wie kjennen daut nich, dan kjenn wie daut nich. Soo von doa woa wie Moot foten un oppstonen un väaren Wajch gonen, wiels wie dän Motorcycle en Foaren hoolen. Ooda dän Bicycle uk, wiels wie dän en Foaren hoolen, daut dee nich omstaupen deit. Wiels wie dän jeistlichen Denkja en Rein hoolen, daut daut nich woat en de Sind nenjeroden. Von doa kaust du uk een Äwawinda sennen. Paulus sajcht, wie sent Äwawinda. Un ekj well bloos eefach toom Schluss well ekj hia soo bloos dit noch eemol een bät toopfoten, daut wie haben vondoag jekjikjt äwa Jedanken. Gott jeft ons Jedanken, Satan jeft ons Jedanken. Un daut wie wellen met daut Jereetschoft, daut Gott ons jäwen deit toom kjamfen, met daut well wie aul dee aundre schlajchte Jedanken to nuscht moaken. Un dan woa wie kjennen väaren Wajch komen, dan woa wie nich mea doa en de Vesieekjungen sennen. Dan kjenn wie väaren Wajch komen. Un well wie nich mea bloos denkjen, wie kjennen daut nich un wie kjennen daut nich. Well wie nich bloos denkjen, wan ons daut schlajcht jeit, daut woo schlajcht ons daut jeit. Un doa woa wie denkjen, oh, daut jeit mie soo schlajcht, oh, daut jeit mie soo schlajcht. No, dan mott wie onse Jedanken opphäwen, dan mott wie sajen, wan wie uk lieden, dan kjenn wie noch wada froo sennen, wiels wie daut met Paulus toop sajen, waut wie jistren aul hauden en dän Thema. Well wie väaren Wajch gonen, nich mea soo leicht, daut wie kjennen aules nich doonen. Un dan dise Varschen lieet junt eefach utwendich, 2. Korinta Kapitel 10, Varsch 4 un 5, daut jie doa aun denkjen, daut wie haben daut Jereetschoft om dän schlajchten Jedanken faustnämen un daut dee woaren aun Christus jehorchen. Noch een Varsch hia soo hastich. Ut, okay, nu, jo, daut es en Jakobus Kapitel 4, Varsch 7. Doa sajcht, aulsoo unjastalt junt Gott, stalt junt jäajen dän beesen Fient, dan woat hee von junt veschwinjen. Soo daut es waut doa woat passieren. Un wie sent Äwawinda. Wie hauden dän Varsch jeläst un ekj well dän noch eemol opphäwen. En 1. Johanes 5, Varsch 4. Aul dee, dee Gott toom Voda haben, äwawinjen de Welt. Ons Gloowen aun Jesus, dee de Welt besieecht haft, jeft ons uk dän Sieg. Soo, ekj well noch met junt bäden. Un dan well wie de schlajchte Jedanken hia rutschaufen. Leewa Herr Jesus, wie komen vondoag ver die un wie sent soo dankboa fa disen scheenen Dach, dän du ons jejäft hast. Herr, wie danken die, daut wie derwen en dien Wuat nenkjikjen, daut du ons hast eene Jereetschoft jejäft. Du hast ons een Jedanken, jeistelje Denkja jejäft, om daut wie kjennen met dän, doa wie de schlajchte Jedanken to nuscht moaken. Aul de Jedanken, dee ons hindren, dan die bäta kjanen to lieren, doa wie dee to nuscht moaken. Herr, wie danken die doa soo väl. Un wie froagen bloos, aus du woascht halpen, daut wie kjennen väaren wajch komen un daut wie derwen loskomen von de Trubbels, Herr. Wie froagen die bloos om diene Krauft, diene Weisheit, daut wie derwen loskomen von aule Trubbels un daut wie kjennen ons beschaftjen met die, Herr. Dit bäd wie en dien dieren Nomen, Jesus Christus. Amen.